Skang thele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini bo khe uchih Isor ni kautma salai phima ri khaphang uaingsouhmo le, keha pho ano kabamo kautma ya. Akhe abo kautma le nang no ang share khe ni bari mchu souhmo se. Bo se ang jora mai ya, being ano kabamo sroh ni kautma no tui se ang nang no sakhouh ye ma kthari. Are mi tini le ang nang no share khe mchumo ni kautma se. Akhe chung khathoinai rao le abo no chung bari sini nangthouhmo kautma se. Abo le tma sing khe, ancient Jewish wedding tradition wo se rapture ni kautma no nuh ou. Akhe phuh Jihudi ni lalaimo ni keha tuimungma wo se rapture ni kautma no chung nuhkhouhmai ou. Khe mangthoh phi ya ye, chung church, chung khathoinai rao bai Jisu Khristo le engagement onglaipai ha, sunglai yagpai ha. Abo ni kautma no tini no bo khe Isor ni kautma chung sa ye khnalaima se. Nai di, bo kautma rao le nrao ni church rao wo sermon rimo pho no khna ya pho ongmai ou. Bari kthu khema ni kautma se, Bible ni kthu kthuma ni kautma. Yar mi, tini le part 1 se onggra nai, part 2 pho souhphai nai bo bini kautma no tui ye. Tma mi sing khe chung kthuma khe chung sini nang ou. Are mi tini kautma le bari nangthouhmo kautma se, nang no ang kaba ou, yaphang chi yo mchu dothor ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka hoih ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Phai di skang the chung kathingthai Bible kautang pore chung hai gana. Dophainaima Korinth song sungchi sama ni tang noima. Ang Isor ni khe ye nrao no risi ma tui ou. Tma ong mi, ang nrao no bihih kthar ong yag nai, Khristo no nrao ni bsai keha khe ye ri ni nrao no wakhar kai mi, wakhar kai mi are. Sadhu Paul le, Isor ni ong ye nrao no ang risi ma tui ou are sa ou, khathoinai rao no risi ma tui ou, tma mi sing khe nrao boitala boitali ong wanou. Are hing ye chá yag ya mang ou Sadhu Paul le. Tma mi sing khe chung khathoinai rao no bihih kthar ongnai ni panda wo, Sadhu Paul mchu yag ou. Tma mi sing khe chung sbo ni bihih phi ha sing khe ro chung pore khe mai ha, Jisu Khristo se chini khurisai ongma. Abo panda se, wakhar kai mi hing ou, sunglai paihmo ni kautma no ro Sadhu Paul le sa tong. Ang le nrao no sunglai ri naiha se. Nrao khathoinai rao bai, Jisu Khristo le, wakhar kai pai ha, engagement ongpai ha. Are mi se chung Bible pore khe chung mai ou ne. Bera bsa ni kailai bari, kailai bari hing ye chung phruhsmamo rao pore pho chung mai ou. Buskang wo kailai bari ong nai nou. Tma mi sing khe chung khathoinai rao bai Jisu Khristo le, engagement onglaipai ha, wakhar kai pai ha. Abo dei khe chung Bible wo chung srai khe ye chung mai ou. Sadhu Paul chung no srai khe phrung ou. Chung le, Jisu Khristo ni khuri kthar chung ong nai se. Buskang wo se kailai bari ong le ong nai. Engagement le pai ha. Bodei khe se chung smai kta wo pore khe chung srai khe chung mai ou. Akhe smai kcham wo chung pore khe le chung tma mai ha sing khe, smai kcham wo pore khe chung mai ou, Kchusoyang Isor ni khuri le sbo ha sing khe Israel jati rao se. Abo le chung bro mai sing khe, Isaia 54 ni tang bama. Tma hing khe, nini khurisai se nung no taohnaiha, usom rao ni Kchusoyang se. Dei pore khe chung srai khe mai ou. Nini khurisai se, are se, nung no taohnaiha Kchusoyang Isor, Israel jati rao no Kchusoyang Isor samo le, nini khurisai se, are sa ou. Smai kcham wo chung nai ha sing khe, Israel jati rao le Kchusoyang Isor ni khuri se. Kchusoyang Isor khe bo Israel jati rao ni khurisai. Ro chung pore khe srai khe mai ha. Khe mangthoh phi ya ye Kchusoyang Isor gingsa ye sa ou Israel jati rao no, ang le nrao no le kaohmo ni lekha ri ye kaoh ha, are sa ou. Mami nrao boitala boitala ong mi, are sa ou. Abo le chung bro mai sing khe, Jeremia bsong sungthamma ni tang chai. Bung nuhphi ou khathoimo kroima Israel, jesuh boitali ongmo rao no ang kaohmo ni lekha ri ye bung no hoih hoih ha. Ro pore khe chung srai khe mai ou na. Israel jati rao no gingsa ye Kchusoyang Isor sa ou, nrao le boitali ong mi. Ang nrao no kaohmo ni lekha ri ye hoih hoih ha, are sa ou. Kaohmo ni lekha ri tong ou Kchusoyang Isor, gingsa mi Israel jati rao no, mani brao boitala boitali. Tre ka bai khe brao khaba khalai mi, mtai rzang rao bai khe khaba khalai mi. Kchusoyang Isor ni khuri hing ongphi se mtai rzang rao bai khe khaba khalai mi. Aro panda se Kchusoyang Isor gingsa ye nang no ang kaoh ni lekha ri ye kaoh ha ri. Tma mi sing khe brao le gbomha se. Tma mi brao lalaipaimo ni kautma rao chung srai khe nuh ou. Akhe chini thing question souhphai phi ou. Israel jati rao bai Kchusoyang Isor le mphuh wo lalai phi mi khe, chini thing question souhphai phi ou. Brao lalaimo le btui yo hing sing khe, Israel rao Aigupta ha ni sekhouh bi ye Sinai hathái yo souhphai phuh se Kchusoyang Isor bai khe brao lalaimo ni keha tuimungma rao se brao pura khe no. Tma mi sing khe arphuh se brao kau rilai ou ne. Brao kau rilai ou. Abo kau rilaimo le keha lalaimo ni keha tuimungma no brao pura khe tong se. Gbomha ongmo ni keha tuimungma no brao le fulfill khe tong se arphuh. Kchusoyang Isor Israel jati rao no kau ri ou, aini bade no tre Isor ma tongnai, ang keha chu Isor. Bodei khe se lalai phuh wo kau rilaimo ma. Abo kau rilaimo ma se abo Sinai hathái yo Israel rao bo khe Kchusoyang Isor kau rilai ou. Are mi se ro chung sima le kma, Israel jati rao bai Kchusoyang Isor buktui zaga wo lalai mi ha sing khe Sinai hathái yo se, Sinai hathái ni yaphaoh wo se brao lalaimo ni bthaima. Akhe mangthoh phi aro chung si phetma, abo brao lalai phuh ni somoi yo chánung ongmo ni panda pho no tong ou. Mami, lalai tongmo ba, kailai bari ong tongmo ba, chánung ongmo pho no tong nai. Bodei khe se Sinai hathái yo thanng ye, Kchusoyang Isor bai khe ye Israel jati rao chánung onglai ou. Kailai bari panda onglai ou. Abo Sinai hathái yo le spo spo thanng ha sing khe, chung Bible pore khe chung mai ou, Hingkhouhmo songkhol phehbroi ni tang 9 ni tang 11 aro pore khe chung mai ou. Spo spo thanng ha sing khe, Mousi thanng ou, Aron, Nadab, Abihu, akhe Israel bsing ni houhgra houhgra khrouh 70 thanng ou. Bodei khe Sinai hathái yo thanngsa ye, Kchusoyang Isor bai khe chánung onglai ou. Kailai bari ni keha panda se ha. Yar mi ro chung srai khe simai ou, smai kcham wo chung nai mi sing khe Israel jati rao se Kchusoyang Isor ni khurihih. Akhe smai kta wo le chung nai ha khe nuh ou, khathoinai church rao se Jisu Khristo ni khurihih le. Jisu Khristo ni hayouh le church khathoinai rao se chung nuh ye tong ou. Akhe ma thohphi ya to chung salaigrama le, Jihudi rao brao lalaimo wo se, chung church bai Jisu Khristo pho lalaimo ba engagement pura ongmo no chung nuh ou. Jihudi rao ni lalaimo ni brao ni tuimungma wo, brao engagement khemo ni tuimungma wo se Jisu Khristo pho abo joto rao no pura khe khui na ha. Phai di chung salaigra na, Jihudi rao ni brao ni lalaimo ni tuimungma le brekhe brekhe phi. Jihudi rao ni brao lalaimo ni tuimungma le theka 14 tong ou, 14 step tong ou. Abo no se Jihudi ni rabbi rao se theka noi khe baoh hih ou. Theka hama le tma sing khe, kidusin are hing ou, kidusin. Abo khe engagement ni kautma se. Kenima khebu nisim pho no hing ou, akhe hupa pho no hing ou, akhe sidukhim pho no hing ou. Abo khe married ni kautma sa, lalaimo ni kautma, kailai bari ni kautma sa. Bodei khe se Jihudi rao pho no knoi khe baoh. Akhe ro chung sima, brao le brekhe lalai ha sing khe, hayouh no brao sa ye lamo le chla ni mma-mpha le sa ye la ya. Abo chla se sasaoh ni khurihih no rtuhkhouh ye sa ye la ou. Akhe brao ni tuimungma wo tong ou, broi rao le bodei khe ye sasaoh ni khuri sai no rtuhkhouh ye lama, brao thing le yakmar kroi. Jihudi rao ni tuimungma wo le broi rao thing yakmar tongmo le, chla rao proposal khemo ba propose khemo no, ba ehe hima chouh se brao thing yakmar. Ang nung no khasouh ou, ang nung no khasouh ya hingmo ma chouh se brao thing yakmar tong ou. Bo se chla rao thing se yakmar tong ou. Rtuh ye, sasaoh ni khurihih no rtuh ye lama le, chla rao thing yakmar tong ou. Abo dei khe Jisu Khristo pho abo ni keha tuimungma no pura khe khui no. Chung Bible pore khe chung mai ou, khe chung Bible kautang pore chung nai gana. Khupor Kaham Johon bsung 8 ni tang 16. Nrao le ang no nai ye lam ya, himba ang se nrao no saikhouh ye la ye song ha. Ro chung pore khe srai hing ou, Jisu Khristo kma kau sa tong. Nrao le ang no nai ye lam ya, are hing ou. Himba ang se nrao no saikhouh ye la ou, are hing sa ou. Jihudi rao ni brao ni poila, brao ni step, lalaimo ni keha step le, chla se bini khurihih no, sasaoh ni tongsong pal no rtuhkhouh ye saikhouh ye la ou. Abo dei khe se Jisu Khristo pho nrao le ang no nai ye lam ya, ang se nrao no saikhouh ye la ou. Are hing ye abo ni keha tuimungma no pura khe ou. Akhe knoima le chung ma hing sing khe, chla se bodei khe bung propose khe ye, broi se hing ye yachaoh khe, lalaima ni somoi le tma hing sing khe, ketuba hing ou. Abo khe marriage contract wo sign khelaima se. Keha boi dol tuibi ou, abo no ketuba hing ou. Marriage contract wo hana. Aro wo soilai ou janja ni demand rao, chla ni demand pho soi ou, broi ni demand pho soi ou. Abo dei khe janja ni khasouhmo demand rao no abo ketuba contract, marriage contract wo brao soilai ou. Abo dei khe se Kchusoyang Isor pho keha demand khemo tong ou. Khe chung Bible kautang pore chung khlai gana. Khupor Kaham Johon bsung 14 ni tang 15. Nrao ang no ham yag sing khe, nrao aini kau rimo no thir khe rom mi ong nai. Nrao se ang no ham yag sing khe, Kchusoyang Isor demand khemo, ba Jisu Khristo demand khemo le tma? Nrao se ang no ham yag mi sing khe, nrao aini kau rimo no thir khe rom mi ong nai. Nrao ang no ham yag khe nrao le aini kau rimo no thir khe rom tong mi ong nai. Abo ketuba, abo marriage contract wo janja ni demand, jang broi pho no abo marriage contract wo bini demand no soi ou, akhe chla pho no soi ou. Bodei khe se Jisu Khristo pho chung khathoinai rao no kau rimo le, nrao se ang no ham yag mi sing khe, nrao aini kau rimo rao no rom ye tui tongnai rao no ong nai, are sa. Bodei khe se Jisu Khristo pura khe ou. Khe mangthoh phi aro chung sima abo ketuba, abo sunglaimo ni keha ketuba marriage contract wo nangthouhmo demand le tma sing khe, dapha rema se. Abo dapha rema no mohar are se Hebrew kau bai le hing ou, mohar, dapha rema. Broi ni mma-mpha no dapha ma ri ou. Jihudi rao ni brao ni culture rao pho. Chini Bru ni culture rao pho, ake ake phuh le chung dapha ma ri mi na. Bodei khe se Jihudi rao ni culture rao pho mohar ma ri ou, dapha ma ri ou. Bodei khe se broi ni mma-mpha se chla rao no betha dapha gbang khe saing khe, chla rao bini mma-mpha bai khe ye brao kauma salai ou. Chungba abo dapha sehmo no chungba re nai de? Abo broi ba chung asuh gbangma dapha ri ye la ni mchangmo de? Are hing ye jang chla ni mma-mpha rao brao kauma salai ou. Abo ma joto pho Jisu Khristo pho pura khe phi no. Dapha gbang khe renai phuh wo Jisu Khristo pho mpha no sa ou ne. Chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Apa, nung kthai yag mi ong sing khe, bo khuri no aini thing ni nuh ye khui di. Are hing pho ang choungmo dei ya, himba nung choungmo dei se ong thou, are. Apa, nung kthai yag mi sing khe, bo khuri no aini thing ni nuh ye khui di, Kalbari kros wo thoi ma, bini thui re ma, bung pho mchu ya, dapha gbang khe se se. Himba aini choungmo ya nini choungmo se ong thou, are. Bodei khe se Jisu Khristo pho mpha bai khe Kchusoyang Isor bai khe kauma salai ou. Ang ba bo dapha re nai de? Mami sing khe chung khathoinai rao no tuikhouhnai ni panda wo bung rangma ri nang tong mi. Arphuh no Jisu Khristo sa ou, ang ba bo dapha re nai de, bo mthui re nai de? Arphuh wo Kchusoyang Isor kauthai pho sakhlai ya. Kauthai pho sakhlai ya khe se nung abo dapha no, abo mohar no ma ri nai, are hing ye Kchusoyang Isor le kau sema khe sakhlai se. Abo dei khe no Kchusoyang Isor dapha ma ri ha. Abo no chung Bible pore khe chung mai ou, Dophaima Korinth bsung 16 ni tang 20. Himba nrao le bsing ri ye paipai yagmo se ong ha. Are ong mi, nrao ni bsaoh wo Isor ni chumari no phnuh di. Nrao le bsing ri ye paipai yagmo se ong ha. Dapha re paimo se ong ha. Yar mi ro chung uaingsouhmo le kma, Jihudi rao ni brao ni lalaimo ni, brao ni sunglaimo ni tuimungma wo se Jisu Khristo abo joto rao no khathoinai mthoh rao bai khe fulfill khe namo ma chung srai khe ro chung nuh ou. Abo pai khe, abo sunglai phuh ni somoi yo, jang jamai bahaing no, ruhphai ni khuri yo greh mtoi saoh wo ha mkhe ou. Chla skang nung nai, abo ni pai khe broi nung nai. Abo nunglaimo ma le tmai sing khe, brao le haing thanng ha se, gbom ha se, phola wo thanng ha se ong ha. Engagement onglai tongmo ba. Abo ni keha mari se. Chla skang nung nai, abo ni pai khe broi nung nai. Abo ma joto pho Jisu Khristo pho chasmailai phuh wo, bini sichu rao bai khe chasmailai phuh wo, abo tuimungma no pho no bung pura khe khna ou. Chung Bible pore khe chung mai ou, Mathai song 26 ni tang 29. Ang nrao no sa ha, Apa ni ha wo nrao bai kta khe manunglai ya ha le, ang bo grep mtoi no le tre nungnang si ya. Arphuh wo, Jisu Khristo bung skang bo grep mtoi no nung ye bini sichu rao no mkhaing ou. Abo tuimungma no fulfill khe tong se. Jihudi rao ni keha songlai phuh wo brao ni tuimungma. Jamai bai haing ou brao bom ha khe onglaimo ni keha tuimungma wo, brao saoh waiha grep mtoi no manunglai di khe se. Abo ni tuimungma no Jisu Khristo pho pura khe tong se. Akhe Jisu Khristo sa ou na. Ro chung pore khe mai ha, ang nrao no sa ha, Apa ni ha wo nrao bai kta khe manunglai ya ha le, tre le ang bo grep mtoi no nungnang si ya. Taoh waiha kta khe nunglaima tong ou. Btui zaga wo, sorgo raijo wo, Kchusoyang Isor ni nouh wo, chung khathoinai rao bai khe uchih malai ye, Jisu Khristo malai ye, grep mtoi kailai bari ni panda uchih chung chásmailai khe nai se. Abo ni kautma no ro Jisu Khristo le sa tong se. Yar mi bodei khe se, bo ni tuimungma no pho no Jisu Khristo fulfill khe nai ou. Abo pai khe, abo ketuba contract wo, marriage contract wo, janja ni demand rao soilai pai khe, thaohsouh phuh khe, krungsni signature ma ri ou. Abo krungsni signature ri pai se, abo ketuba contract boi bdol no krungsni zaga wo seal phung yag ou. Abo krungsni zaga wo signature rinaima rao le spo spo hing sing khe, keha khebu hayouh, akhe jamai. Akhe hayouh ni mpha, jamai ni mpha. Akhe hayouh ni keha sakhi, jamai ni keha sakhi. Akhe tre keha khebu rabbi. Bodei khe se khrouhsni signature ma ri ou. Bodei khe signature ri pai ye se abo ketuba contract, marriage contract no seal phung yag ou, krungsni zaga wo seal phung yag ou. Nang kailai bari ni panda phuh se abo no khusa phai nai. Abo jamai se abo no khusa phai nai. Ro chung uaingsouhma le kma nai di, chung khrusmamo Bible por khe chung mai ou, msung sungba ma wo. Aro krungsni zaga wo seal phungmo boi bdol no keha pho khusa mai ya ni so. Abo khe Jisu Khristo bung keha se khusa nai are sa. Nang kailai bari phuh le Jisu Khristo no khusa nai. Bodei khe se Jihudi rao ni brao ni lalaimo ni keha tradition no tuimungma wo se Jisu Khristo bai khathoinai mthoh church rao sunglaimo ni engagement ni keha tuimungma no fulfill khe tong ou. Akhe bodei khe, ketuba marriage contract no brao seal phung pai khe, chla bai broi no 5 minute bo panda wo kauma salai ri ou. Ma mi se khe nai di, Jihudi rao le bodei khe brao sunglai pai khe, engagement pai khe, borsa are khe bosinoi manai si ou. Borsa are khe bosinoi manai si ou. Abo pai phuh se brao kailai bari ni panda brao jugalai nai. Bodei khe omo ni panda wo no, brao samoha kau kchaih ruh le ma se. Nai di, Jihudi rao ni culture le, brao bodei khe engagement khe sunglai paimo ni yakgu le, borsa khe bosinoi khe malai ya khe ma tongnai se. Jang bai jang bai khe kai ma pho ma berai lai ya. Broi pho chla ni thing thanng ye ma pho no ma berai ya. Akhe chla pho broi ni thing phai ye ma pho no ma berai phai ya. Bodei khe se kaohlai ye ma tongnai se. Are panda se, brao no 5 minute jora ri ou, abo hayouh bai jamai no. Brao khaphang ni kau rao no saruh le ma se. Arphuh no saruhlai ou. Chla le jang bihih no sa ou, Ang apa ni nouh wo thanng nai. Chini zaga tongthai rao no snam nai. Abo ni pai khe ang uchih phai ye nung no tinang phai nai. Nung ta uana di. Nung naiso ye tong di. Are hing ye chla le jang khuri no kau kchaih ruh ou, khuri pho no sa ou, Ang naisao tong nai. Nung ano jekho la phai di. Bodei khe se brao ni hamyagmo ni kautma rao brao kau kchaih ruhlai ou, 5 minute jora ri ou. Abo dei khe abo joto tuimungma no pho Jisu Khristo pura khe namo chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Abo le bro mai sing khe, Khupor Kaham Johon bsung 14 ni 1ma ni se tang 3ma. Nrao ni bkha no uanama ta klái ri di, Isor no khathoi di, akhe ang no pho khathoi di. Apa ni nouh wo le tongthai gbangma se tong ou, kroi ong sing khe, ang nrao ni baoh ye zaga zai khesao ni thanng mi hing ye de ang sa no? Ang thanng ye zaga zai khepai khe, ang uchih phaiphi ye aini thing yo nrao no tuinang nai, ang tong thing yo nrao pho tongmaimo dei. Jisu Khristo bini sichu rao no kau rimo kma, nrao ta uana di, ta kri di. Ang le uchih ye phaiphi ye nang no tuinang phai nai sei. Apa ni nouh wo tuinang phai nai sei. zaga zai khe so no ang thanng sei. Adi ro chung uaingsouhma. Jihudi rao ni, brao ni lalaimo ni tuimungma, borsa abo bosi ni mani simo le tma hing sing khe, bo no hayong ni bo panda ma jugam se, nouh rao ma snam mi se. Kailai bari panda ma jugam se, ano panda se borsa, are khe bosi ni jora brao nang ou. Abo dei khe se Jisu Khristo pho baluhnai ongmo panda wo bung taoh ha phaiphehma, rapture khe tinang phaima, baluhnai ongmo panda no bini sichu rao no kau kchaih ou. Ang le uchih phaila phaiphi nai, nrao ni bkha uanama ta klái ri di. Kau kchaih ruh tong se, 5 minute malai ye sa ruh tongmo ni bthaima sa ha ro Jisu Khristo. Mami khathoinai rao le, bini khuri se. Jisu Khristo ni khuri ongmo panda wo bodei khe kau ri ou. Bodei khe se, Jihudi rao ni lalaimo ni, brao ni solaimo ni keha tuimungma wo Jisu Khristo bo fulfill khemo no chung nuh ou. Abo pai khe, chla ni mpha le bini hayouh no gift ri ou. Gift ri ou. Abo dei khe se, jang chung khathoimo ni jila kha bai chung nai mi sing khe, chung no gift rimo le buktui yo sing khe, Pentecost sal wo Phola Kthar rimo se. Jang Jihudi rao ni brao ni lalaimo ni keha tuimungma wo bodei khe brao songlai phuh wo, abo ketuba, marriage contract rao sign khelaipai ye bodei khe thir onglaipai khe, brao kma khe sing khe chla ni mpha le hayouh ni nang yag thohmo manoi kaham thohma no gift ri ou. Abo le tma sing khe keha bagra ongmo ni bthaima se. Bo le chini se ong ha, bo hayouh le chini nouhbrouh se ong ha hingmo ni bthaima dei khe se gift ri khui nang ou. Chini nouhbrouh se ong ha. Borsa bosi ni yakgu no phai ye laphai nai, bo se taoh ching yo se chini brouh se ong ha, are hing ye gift ri ou. Abo dei khe se jang chung khathoimo jila kha bai chung Jisu Khristo bai, akhe khathoinai church rao no chung nai ye chung nai mi sing khe, Kchusoyang Isor pho, abo chini Mpha pho, chung no gift ri ou, Phola Kthar ri ou. Phola Kthar bai khe mor souhpai ou. Abo ma joto le tma hing sing khe, Kchusoyang Isor chung no bagra ong se ong ha. Bagra ong se, gift ri ye. Chung le Kchusoyang Isor se ong ha. Ma mi sing khe chung le Jisu Khristo bai khe lalaipai. Jisu Khristo no chung khathoi mi. Jisu Khristo ni thoi bai khe chung no paipai la mi, bsing ri ye paipai la mi, chung le Kchusoyang Isor ni se ong ha. Kchusoyang Isor bagra se ong ha. Bodei khe gift chung no Phola Kthar gift. Thoi ha ni chung bai pal tongmo naima Phola Kthar gift chung no Kchusoyang Isor ri ou. Bodei khe chung srai srai khe chung nuh ou, Jihudi rao ni lalaimo ni tuimung wo se Jisu Khristo bai chung khathoinai church rao no pho, lalaimo ni keha tuimungma ba sunglaimo ni keha tuimungma no fulfill khe tong ou. Khe mangthoh phi ya bodei khe sunglai peh khe, broi le tma ma khe la sing khe, hayouh le tma ma khe la sing khe, mikvah hing ou, abo khe toi ma ku, mikvah hingma khuar wo toi ma ku, abo keha baptisma se ong ha. Ma mi sing khe, bung le taoh le abo, bini sunglai pehmo abo chla ni brouh se ong ha. Abo chla ni bihih se ong ha, khuri se ong ha. Abo ni bthaima dei se bung toi ma kugra ou. Ma mi brao le haing thanng ha se ong ha. Sunglai peh khe engagement pai khe brao le phola wo thanng ha se, bom ha se ong ha. Abo ni bthaima dei se bung toi ma ku ou. Toi ku ye se, abo, bodei khe brao toi kupaimo ni yakgu le, brao kailai bari souhphai ya kho skang wo le, abo broi le, ri bongkhu rao bol se ma tong ou. Ma mi bung le keha ni brouh se ong ha, bung le sunglai pehma brouh se ong ha. Abo ni bthaima dei se toi ma ku ou. Abo dei khe chung khathoinai rao pho Jisu Khristo no khathoinai rao le, bung no yachaohnai rao le, bung no khathoimo ni keha china khe chung baptisma toi ma ku ne. Toi ma ku. Bo keha pura khe tong se, keha tuimungma se. Jihudi rao ni keha lalaimo ni tradition ni tuimungma no chung pho pura khe ma tong se. Ma mi chung pho Jisu Khristo bai khe engagement ongnai rao se. Arphuh no chung khathoinai rao le baptisma chung ma la ou. Abo pai khe chung nuh ou, bodei khe brao sunglai peh khe, chla no le sa ou, nung le mphuh wo hayouh no tuibi phi nai ha la. Abo borsa bosi noi kaoh le ma tongmo ni bsing yo, chla no le sa ou, nung le nini hayouh no, nini khuri no le mphuh wo nouh tuibi phi nai ha la. Are hing ye song ou, bini chla pal rao bai khe, akhe tre tre rao bai khe. Arphuh no abo chla le sa ou, ang le si ya, apa se si ou. Apa zai khe pai khe, joto suh kailai bari ni panda ni, bo panda zai ongpai khe, nouh rao zaga zai ongpai khe, apa se sa nai, mphuh wo hayouh no thanng la nai. Are se Jihudi ni keha tuimungma tong ou. Same abo dei khe se Jisu Khristo bo no sa ou na. Jisu Khristo bung phaiphi ma. Dophinima bung phaima ba rapture wo bung phaima. Ang le si ya, Apa se si ou, are sa ou. Chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Mathai song 24 ni tang 26. Himba abo sal bai jo no le Apa ni bade le keha pho se si ya. Abo sal bai abo jo, hayouh no biye tinama, abo sal bai jora le Apa ni bade le si ya. Jisu Khristo pho abo kautma no, bo Jihudi rao ni keha sunglaimo ni tradition no fulfill khe tongmo ni bthaima se. Khe ma thohphi aro chung uaingsouhma le kma, jang hayouh ni mma-mpha khe hayouh no tma sa hing sing khe, jamai le jephuh phai mai ou, sihkhao dei khe se phai nai. Are mi nung zai khe tong di. Are se jang broi ni mma-mpha le broi no kaukti ri ou. Jephuh phai mai ou. Abo chamari le jephuh phai mai ou. Abo jamai le jephuh phai mai ou, are mi sihkhao dei pho phai mai ou. Are mi nung zai khe tong di. Same abo dei khe se Jisu Khristo pho bung rapture khe ni phaimo ma le sihkhao dei kheno phai nai. Chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Abo le bro mai sing khe, Phnuh Splangmo bsung 16 ni tang 8. Nai di, ang le sihkhao dei khe se phainaiha. Je brouh bsaoh ri kroi khe lachi nuh yamo dei, sasaoh ni ri rao no thu ye zai ongsao tongnai le pal kaham se ong kha. Nai di, ang le sihkhao dei khe se phainaiha, are sa. Phnuh Splangmo bsung 3 ni tang 3 rao pore pho mai ou sihkhao ni kautma. Akhe mangthaoh phi ya, Dophaima Thessalonika bsung 5 ni tang 2 rao pore pho no chung mai ou. Akhe mangthaoh phi ya, Dophaima Pitor bsung 3 ni tang 10 aro pore pho no chung mai ou. Jisu Khristo le sihkhao dei khe se phai nai. Bodei khe ro chung uaingsouhma le kma hing sing khe, omo ro zai ong tongma ni kautma no jang, broi ni mpha le broi no kaukti ri ou. Abo dei khe chung khathoinai rao pho, chini khuri sai Jisu Khristo le mphuh rapture khe ye chung no tinang phai nai hala, chung samai ya. Sihkhao dei khe se phai nai are. Chung zai khe chung tong ni nang ou. Khe mangthaoh phi aro chung sema, taoh khe, hayouh no sa ou, bini broiha pa rao bai khe. Jamai le ko baluh phi tong ha le, phai se phai nai ya, are ye kra thanng ou. Mami sing khe borsa borsi ni manoi sing ou, brao le, kailai bari ongnai panda. Sunglai paimani yakgu wo borsa borsi noi akhe manoi sing mi. Jang hayouh no sa ou, jamai le phai se phai nai ya le, ko baluh phi tong ha. Are ye, song ou. Bo se hayouh le tma sa sing khe phai nai. Bung le ang no kau ri ye khuinang ou, are sa. Mami sing khe time phuh wo salai ha, 5 minute brao no kau rilaimo ma tong ou. Ang le je khe wo phai nai. Ang nouh wo thanng ye chini zaga tongthai rao no snam gano. Abo snam pai phuh le ang le je khe wo phai no la phai nai. Bodei khe kau ri ye khuinangmo tong mi. Abo hayouh le mkha bai ya. Bini khe jemo sa pho mkha bai ya. Bodei khe se naisao ye tong ou. Same abo dei khe se, to chung khathoinai rao pho bini khe sa ou. Ko Jisu phai nai, phai naimo, ko phai ya le. Bosi bosi lai tha, ko phai ya le. Bodei khe se, bini bai khe ye, khathoinai rao no pho no saoh kati ou. Chung Bible kautang pore khe chung srai khe mai ou. Abo le bro mai sing khe, Dophaima Pitor bsung 3 ni tang 37, 40. Skang wo nrao bo no bichi di, paithaohmo sal rao wo thesra ongnai rao, brao sasaoh khabaimo no ruhnai, akhe thesra ong ye saphi nai, bung phaiphi nai hingmo mko bro wo. Tma hing khe, bchoi buchusong thoipai thanngmo ni ching yo joto manoi rao se taoh wo pho purthimbi taohching yag phuh ni dei khe se ong tong kho lei. Nai di, ro pore khe chung srai khe mai ou. Nang phuh le bodei ma thesra sanai pho baihkhouh nai, Pitor sasao tong ou. To chung are khe nai mi sing khe baihkhouh ye tong no. Ada ada le sa ou ko rapture, rapture pho rapture phi nai hala. Bosi saisi no lai phi tha, ko Jisu phai ya le. Are sanai rao pho no tong ou. Are mi wo chung uaingsouhma le kmai sing khe, Jihudi ni, bo ni lalaimo ni tuimungma no nai hih na. Engagement pai ye borsa, are khe bosi noi manoi sing. Taoh pho chung bosi saisi noi lai ye tha. Chung naising tongmo ni jora chung ha. Phai ni sampha tongmo ni jora chung uaingsouhmai ou. Bosi saisi noi kai ye tongphai ha. Yar mi chung khathoinai rao le kmai sing khe, Jisu Khristo phai ni sampha ha. Bodei khe chung nuhkhouhmai ou bo Kiddushim engagement le ro no pai ha. To chung naisinglaima tongmo ni jora song ha. Chung Jisu Khristo bai khe chung engagement pai ha, wakhar kai ha are sa ou. Sadhu Pol pho sa ou. Ang le risi ma tui ou are sa ou. Mami sing khe nrao bihih kthar ongmai na di. Boitala boitali nrao ong wanou, tre bai khe kha bo a khalai dei ong wanou. Nrao no ang risi ma tui wa re sa. Yar mi to chung uaingsouhma le tma, chung le rapture no naisao ye tongnai rao sei. Bung muphri ksoa bai khe ye bini hayouh no bung tinang thanngphaimo ni jora no chung le naising ye tongnai rao sei. Abo pai phuh se kchuha wo panda chámo ma tongnai. Jisu Khristo bung smai tangnamo. Tre le ang bo grep mtoi no nungnang si ya. Nrao bai khe ang kchuha wo se uchih kta khe nunglai sna. Abo nunglaimo ni jora. Jisu Khristo bini hayouh rao no muphri ksoa bai khe rapture khe ye tinang thanngnai se. Bo khe future ni kautma rao se. Yar mi part 2 wo chung slái na, ta chung detail khe Jisu Khristo brekhe ye khathoinai rao no muphri ksoa bai khe ye rapture khe ye tinang nai. Abo ni kautma no chung part 2 wo chung sa khlaima chung khe na. Are mi tini kautma bo suh khe hamnai, nrao bchinai asa khe ou, tini chung salaimo ni deing yo, gothe bai chámo ni deing yo chung no bchimai nai ba khe samung wo phrang nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri ni thou. Khakchang ha.